Donc, azul fell-awen, azul akk d aḥmayan, azul, tellam. Donc, atnad, llan les chiens bergers, llan les chiens algérois. Les chiens bergers allemands tturebban. Mais les chiens algérois, wellah ma tturebban, ay atmaten. Ḥaca sefsed. Ruḥen-d ad ččen. Ad ččen JSK. Lluẓen. Rwan lḥif, rwan laẓ. Les chiens bergers allemands, la tturebban. Ččan, rwan, swan. Les chiens bergers allemands, la ur s-tenniḍ ara apporte ma iruḥ. Sɛan iḥkimen. Ma d les chiens algérois, ad ẓeddmen, ilaq ad ččen, ilaq ad gezren, ilaq d iṭammaɛen. Donc akka, ad sen-iniɣ les chiens algérois-agi, c'est une race i d-innulfan, yeɛni, telha. Tetturebba-d, yerna i tmurt taqbaylit, ha? Di tmurt taqbaylit i tetturebba. Les chiens algérois tturebban di tmurt taqbaylit. A ččan, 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 gguman ad ṛwun. Ttrebga ulac. Maɛlic. Ka s-d-iniɣ kan, yir iẓẓan. Yir iẓẓan neɣ meɛzuzi. Cqarreɣ-k les atrikon JSK yesɛan tifinaɣ. Cqarreɣ-k les atrikon n JSK yesɛan tamɛemrit neɣ tifinaɣ. Ma d ṣṣeḥ d aqbayli tḥemmleḍ JSK, cqarreɣ-k rfed drapeau imaziɣ. Ma d argaz i telliḍ, ay arican. Ha? Yaxi n Ṣedduq keččini. Ad k-d-iniɣ même tafamilt-ik di Ṣedduq, ad k-d-iniɣ akk wikilan, ay yir iẓẓan. Yella wass i truḥeḍ ar Ṣedduq? Yella wass i texdimeḍ lḥaǧa i Ṣedduq? Jamais de la vie. Yaxi Ṣedduq terɣa. Yella wass i truḥeḍ ad k-d-fken aɛekkaz, mačči d seksu. Imi teqqarem seksu, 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 ih, umbeɛd. Axar seksu yif-it lkaci. Akka. Yif-it lkaci. Ha? Xaṭer lkaci-nni acu yellan ɛni? Acu yellan deffir? Tella lfayda. I seksu ulac lfayda. Seksu d lbaraka i yetteffeɣ. Ad teččeḍ, ruḥ ad ig Rebbi ad taweḍ lbaraka, kul yiwen iruḥ deg ubrid-is. Ma d lkacir, toujours tella lḥaǧa deffir-s. Tella lfayda deffir-s. Akka, ya Rica. Axir mellal itebɛen ɛeqliyat Meɛtub, neɣ axir keččini, ay yir iẓẓan, kečč s terbaɛt-ik i d-ittṛebbin leqḥab di Bastos. Ay yir ccmata, ay yir zzayla. Aha kan ini-yi-d. Axir kečč yessamasen i tmurt taqbaylit, neɣ axir mellal i yeṭṭfen atyu n waman d ṣṣabun, yessizdig taqbaylit. Keččini tcemmteḍ-aɣ. Asmi d-tkecmeḍ JSK d tacemmat. Am kečč am azraf-ik. Ass-agi, ceggɛen-ken-id ar ass-a n wussan a yir zerriɛa. Ah, times la Kabylie. Ya kečč n Sedduq. Thedreḍ-d ɣef tmes la Kabylie? Tuɣeḍ ar lǧib ad tɛawneḍ? Am keččini, am ccix lǧameɛ-nni-inek. Am Ǧaɛfer n Aɣyul. Ccmata-nni. Ṣella Llahu ɛalayhi wa sellem. Ah? Bla Rebbi ar d ayen ur tettamneḍ ara. Buyzri meqqar yewwi 3 imelyaren i win ay yemmuten akken. I keččini, a ccix lǧameɛ. Truḥeḍ-d ad tawiḍ, truḥeḍ-d ad teččeḍ. Yerna tesɛam akk des affaires en justice. Ihwa-yawen kan tettneggizem. La JSK teṣfa, la JSK telha. Ruḥet beɛdet ɣef la JSK, xaṭer ad tawim ddeɛwessu tameqqrant. Moi, je vous déconseille de, yeɛni, ad wen-d-iniɣ la vérité. Ruḥet ad truḥem. Ruḥet beɛdet i JSK. Tixret-as i JSK tranquille, tufa-d bab-is, tufa-d akustim i s-ilaqen, tufa-d trois pièces i s-ilaqen, ah? Tufa-d Nassim Ɛebderreḥman, tufa-d Mellal, tufa-d Ɛibud, un trois pièces, ackit. Donc Nassim Ɛebderreḥman han d ijili, Ɛibud d lvista, Amellal d aserwal. Parce que aserwal yella iṣub. Kikina, ah, kfan lehdur, iqqers uqendur, iban-d uqerqur. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Kfan lehdur, iqqers uqendur, iban-d uqerqur. C'est bon, dayen, iban-d uqerqur, c'est bon. C'est pas la peine akk ad tneggzem. Tbanem-d akk d acu-ken. Ha? Acḥal ay telwaḥ di Fransa, ara tettetteḍ idrimen tidi tmurt taqbaylit, a ddeɛwessu, a Cheb Mami. Ah, a Cheb Bubu. Truḥeḍ keččini ar JSK, teṭṭfeḍ kečč JSK. Ur nesɛi ara idrimen nekkni, ur nesɛi ara irgazen i yeṭṭfen JSK. Truḥeḍ keččini ad tcemmteḍ JSK. Trewleḍ, ha? Asmi tettwarkeḍ, tuɣal d abaxix, trewleḍ. Ha? Nekk d yemma-t yemma-k, nekkini. Nekk d yemma-t yemma-k, ay aɣyul. Tanemmirt-nwen, d aya kan ara wen-d-nini waqila. Ḥedd aḥunnu fell-awen. Ugad akk iḥemmlen la JSK, iḥemmlen Mellal, iḥemmlen Ɛibud, iḥemmlen Nasim, iḥemmlen tamaziɣt, iḥemmlen taqbaylit. Xaṭer ilaq ara, xas akka d ddewla i wen-d-ixedmen le coup, le but-ines de dissoudre carrément la JSK. C'est de dissoudre la JSK. Exprès wen-xedmen akkagi. Bac ad tewtem abunyi-m, ad tennaɣem, ad d-ruḥen nutni, ddewla ad teṭṭef la JSK. Naɛima Ṣaleḥ ad d-iruḥ. Mačči d kečč ara iẓẓan, mačči d Mellal. Cwi kan, Ɛibud d Nasim faqen. Cwi ulac-iten. Parce que ẓriɣ Ɛibud akk ad ifleq Rebbi deg yemma-twen. Ad tt-iwqeɛ ubunyiw dinna. A ddewla d ay tebɣa, d ay tettnadi. Alors, ad wen-d-iniɣ, widak akk i yebɣan la JSK ad texnunes, wellah ar d kunwi ara yexnunsen. Ar d kunwi ara yexnunsen, a yir zerriɛa. Wagi k-iqqar d akafriw. D akafriw yerna ferḥeɣ, ccah. D akafriw yerna xir n yemma-k, xir n nanna-k. A yiwen ccmata. Tifeḍ kemm ikafriwen. Ass-a ṛṛas, ad tafeḍ abrid ḥerraga ad d-tazzleḍ ar ikafriwen. A yiwen ubaṭar. Tifeḍ kemm ikafriwen, kemm ad tecbeḍ kemm ikafriwen. A yemma, yemma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive taqbaylit. Vive Imaziɣen anda ma llan. Vive la JSK, vive Mellal, vive Ɛibud, vive akk la direction JSK yellan akka tura. Win ur nebɣi ara, iqqim fell-as. Ha-t-a. D ayagi kan ara wen-d-iniɣ nekkini. Win ur nebɣi ara, iqqim fell-as. Ha-t-a.